Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Te aro tomare welcome janangor ekko nuo vlogot. Te ikkunu mui adi jangotte ei trailanot mui gelle bar jei nw parong. Gelle bar mane February majot je ei bojor 2025ot mui ecchonge family loi, sekkene iyani puro borof elo, hobor pa nw jai. Te ikkunu sangedi ekdom hali hali. Te se vlog-kun tani tumi nw sode oi, tomare mui aro degem, tumi sei pariba, ei video description-ot se link-un di dim. Te ikkunu mui jangotte olode paragliding point, siyottun nahi Manalit mane Solang Valley-ttun tara paragliding goron. Te ikkunu do borof nei, icche olode 9 tarik 2025, hintu jekkene December ebo aro January sekkene enit enware puro borofe borof degede, puro dup, sero hittedi dup. Bari jedunot hintu ekkena gom lage. Karon helang helang scenery oi mane, thik age? Te aro ikkunu do ekkena suguno suguno, hintu ekkena je mane gachchani ekkena ranga ranga sikke dega jatte ai. Te jai hok, Delhi-t jai jenai thago tumi hamakkai gurinei ei paribai, dubere paribai. Indi jitte ikkunu paragliding take off point. Gelle barot indi iye olode hi hoide, borof bej ole hintu indi no pare. Te ikkunu do borof nei, te samara suli je hobor pai ni dole pot age. Ekdom hiking guribar. Puro hobar nei dol. Dol oye gaga, olo oi somot dor lagilun. Mo bahini bo age. To side nei. Ei jagagan, iyan olode paragliding tara take off gorone, hintu ekkana hosto ekdom so, ekdom ajar hele sej mane accident obo mane, agedi accident oye Manalit. Hintu mui jekke paragliding ucchong Nepalot, siyan ekki gurinei jai, tumuri pare. Te jaidi ai, indi sob borof pocche mon, aro undi se gorani age, indi Leh Ladakh jaidi. Te scenery, ikkunu suguno suguno scenery, jekke nahi mane May, June, July sikke obode duri na, jekke nahi jor dibo, boroppun guli huri ek jor dibo, sekkene puro gachchani ejede dol dol gurinei phul nilon, jarbo phul. Te indi so, indi oye gaj baj. Te dol oye, je mobile ikkunu jebongoi. Bhat no hei, ikke Mall Road jeyon dine bhat hebongoi. Bera sagol road block guri don jane. Bhat elo ba ikkunu, plain rice, naan, butter chicken, tandoori, hi age? Iye hotel o restaurant noi ibe, ikke. Te aro ek pala elong Manali Mall Road. Gelle bar February jor diye sangadik gurinei, ecche hintu jor nei. Mor somoy age jebar, karon mo bus-an 9ta baji, te mui 8:30 baji jem ittun. Undi iyan olode Bon Vihar, sekkene mui bereyongedi, te indi auto stand. Auto stand-ottun Volvo bus stand bile 150 tenga londe. Mui adi adi jem. Oho, mide pan emme, mide pan. कितना है भैया एक? 40 का है। 40 का एक। सुपारी है, सुपारी, सुपारी दे दो इसके साथ। Te belok bus-an no hoda oyong, 9ta baji bus. Bus-an parking-ot age, jebatte hodon. Indi so. Hotel Snow View. Ei garigan olode Jimny. Jimny gari. Indiyo bazar. Uno bazar, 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 bazar. Iyen hi? Iyot rojogulo. Rojogulo bejodonne. Manalit hintu habor sor hinile sangadik dam. No hina na hiju. Indi agede Hotel Bulbul, Hotel Mount View, Wana Hotel, taxi service, Volvo, Doctor Irani Clinic, thik age. Te indi belok sangadik gurinei hotel agon, Mall Road indi pijedi nilele mui indi banangotte. Mane hotel, hotel, hotel. Dogano age. Thik age. Te idu Zomato delivery boy-o dekkong ikkunu. Te pijedi sangadik gurinei hotel agon. No item, ei cake-kun nejor. Thik age. Hombol gurinei degongotte belok ikkunu hombol. Jar noi sangadik. Te Volvo bus stand-ot degongotte ikkunu. Auto no lene adi adi degongotte. Mor bangedi se Bon Vihar. E hakke loi mui adi adi. Mui adi adi lungonge ebel ikkunu bus stand-ot. Auto book no gorong, 150 tenga baji jeyonnoi. Jani bej guri luggage thele do eja puribo, luggage no thele mane adi adi epare ekko jikko guri elung. Zingbus Max, sangadik dam ei bus-an. 5000 sekke lonne iyot. Vlog-ko ikkunu ses gurim, so sangadik gurinei dol jege scenery. Te bus do obedor hobar nei, te ekku mui jem mui Karnalot lui mui benne 5ta baji.